háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 28 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu agigói kessú Ruáinggar information loiyóre. Hás gorí aijja hoiyúm de Arkanor zennán sáit ói asé Aikkaf, yíanor mazé zinnín Ruáingga ókkol IDP kemot asé, yáto nizor farak góror mazé asé, iínor kessú ocántir hálotor uore kessú hotá hoiyúm. Tará loráir zoriya nili gúli háito loito nofadde iínor babote. Ar Bangladecór kemor mazé zinnín Ruáingga ókkol asó, onoráre kessú hotá hoiyúm. Ar uggúa añárar murubbi sáfe kessú information diyé, koumor muúntu hotá hoiyé, e hotágún onoráre fúnaiyum. Acá gorí de fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé hoiyúm de Aikkafor hotá. Aikkafottún añára hámic kom abas ókkol niyalai nofarí. Zinnín Ruáingga ókkol Aikkafor mazé asé, sáitor mazé asé, tará honó information añárar hañsé di nofaré de, tará dui partor sifor mazé. Ek dhoilla part Mog bagiye zulum gorér, ar dhoilla part military hókumote zulum gorér. Military hókumote barbar, barbar ai aiyóre manúic ókkol dóri dóri lizagói. Mog bagi ókkole aiyóre dhahañdhi gorí za asé góror mazé deci fatila, soól fat ziín asé iín lizagói. Endilla zulum gorér. Ehóno thaimor mazé Aikkafor zinnín IDP kemp asé, 25,000 femili loti asé, iínor mazé honó Ruáinggare ehón 4 mac, 5 mac ódde honó háiddo ókkol noder. Honó NGO ttún, honó UNHCR ttún, honó kiyé háiddo aní noder. Toi tará honókkattú modot nofailé Aikkafor mazé 3 macottú bicí óigiyoi de karfi diya. Manúic niyala góla gorí nofaré, aró tará loráir bói dahá, loráir dhor dahá. Eén óile añára Ruáingga zinnín Aikkafor mazé IDP kemor mazé asé hás gorí, iínolla añárar zinnín Ruáingga lidar asé, taráttu báfa sinta gorá foredde. Zinnín Ruáinggar namor lidar asé, lidar híinor lidari zuraiyé de, golar thai zuraiyé de, golar mazé gonda de de, kathíyan zuraiyé de, Aikkafor Ruáingga IDP kemp asé de, iínoré daháiyoré. Tóile Aikkafor mazé zinnín Ruáingga asé, iíne endilla zulum hádde tuáñra abas kiyá notulor, iín kessú Aikkafottú añárar báiyainde kessú information diyé de hotá hoiddé. Tuáñrare de duniyare sináiye de, duniyai sinné de tuáñra 2012 mazé zeno añárar Ruáinggar uore hámla soillé Aikkafor mazé. Toi ibá baade lóti ana tuáñra Ruáinggar forisoi diyó de, Ruáingga híinor zulum iínor bodola ana tuáñra golar mazé gonda dhulai faijjó de. Toi tuáñra thaim ibár mazé Mog bagiyó zulum gorér, militariyo zulum gorér. Endilla duidhai zulum hádde, honó zagattú racón nofadde, nili gúli tará solafira gorí hái nofaredde, tuáñra yala kala abar notulor. Añára ana nofair hóbor. Tuáñra Mog bagiloi Ruáingga lidar ókkolore hoiddé. Tuáñra Mog bagiloi uggúa buli hoór noni. Tuáñrar Bormar hókumot loi dhil gorór hoór noni. Toi tuáñra noi kella sór. Tuáñra hóbor íba nokela tulor. Tuáñra íba dóri ke nodór. Na tuáñra NGO, INGO re hoiyóre modot gorábor. Na nizossó tuáñra modot gorór. Tuáñra duniyattún hórat íba IDP kempolla buli foódde. Zinnín tuáñra hórat hoór, ibá tuáñra IDP kempolla buli foódde, Aikkafor IDP kempolla hás gorí. Toi tuáñra tarár duniyattú hórat foódde, híbaye tuáñra hoór. Ar duniyare hórat dibolla request nogorór. Duniyar muúntu endilla añárar Aikkafor IDP kempor mazé endilla gorí zulum gorédde abar síyano tulí nodórór. Yíanottún kessúdin age Thungki Nodden ar héndilla aró lidar ókkol miliyóre kessú hotá tullíl. Ziyán Bútidhongor mazé Hoiñasirir mazé manúic mari félail. Asimor mazé tarár torfóttu hotá hé ekkán fúnni, Mog bagir hálaf, noóile añára zinnín Ruáingar lidar ókkol asé, etará honódin Mog bagir biruddé hotá nohó. E Thungkine yó hotá híyan loi hoiyé dé, ar héndilla Cúe Monge yó óde Bútidhongor Hoiñasirir babote hoiyé dé. Toi tuáñra híanolla zendilla hoiyó, duniyar muúntun statement leki ók, yáto bíçi bilamai ók, hás gorí añár torfóttu lidar ókkolóre e request en goijjúm. Aikkafor zinnín IDP kemot ar baáre bútore Ruáingga ókkol duk fadda asé, iínor hánar zorurot, iínottún dabair zorurot, iínottún górbarir zorurot. Iínottú fottí ekkán zorurote. Attók de Bormár hókumote zorurotoré fura goríbou, tará faillé thaimor uore aiyóre endilla juan fuain ókkol 100, 200, 20 zon, 30 zon endilla dóri dóri loi zagói Asamor mazé. Acá gorír añár viewers ókkol, onorá zetará fúnor, onorá zodi ki héndilla añárar lidar ókkolóre request gorí farodde óile, e hotágan request goródde bicí gorí hoiyé dé kessú Aikkafottú murubbi ókkolé, tará hána loi, dabai loiyóre, táka loiyóre bicí muckilor hálotor mazé asé, ehón zóror thaim etalla. Acá gorídde onorá fottí ekzon lidar ókkolé tarár uzu modotor át baraibá. Tará 2 bosór ógiyoi terfal bodoli nofaredde endilla yó asé, tará berá bodoli nofarer, terfalor berá. Taráre ze honó torika loiyóre modot goríbolla zu goró. Acá gorír onoráre Aikkafor babote buzái faijjí. Tóile kessú Bangladecór kemor babote hoiyúm de, nosiyot goijjúm de. Hás gorí añár Ruáingga zati ókkol, maa boináin ókkol, kessú murubbi ókkolé kemottún añáráre hoódde. Kemottún kidnap goré, dhahañthi goré, sur gorér, hóram maincé. Buzílam tará kessú hóram manúic. Añára uggúa murubbi, alem manúic, moulovisáb manúic, moulovisáb ói añáre hoódde, "Ó bái, tuáñra Ruáingga zatire keéngorí buzáiba? Añár górttun añáre dóri loi zargói. Añár górttun añáre dóri loi zargói, añár dendhákottú, bandhákattú, muúndhakottú, fiddhákottú, agá gura gór. Eçé ek góror uore ek góra. Tóile añár górot góli añáre dóri loi zargói de, añár dendhákor, bandhákor, muúndhákor, fiddhákor gór asé de, etará niyam mari ká táke. Tuáñra koumoré e hotágan gairot gorí do." Abazi, ó moulovisáb, tuñí añár bíçi bíçi fottíkkan nosó néki? Añí fottí ekdin hoóir, ó bazi ól, tuáñra dilor mazé gairot góló, añára Ruáingga begairot, bedanai sára ói giyói de hétolla, aziya añára edún duk faidde. Noóile añára edún duk faitam néki? Noóile añára edún duk faitam néki? Aziya tuáñre añár bái mone goittám, añáre tuáñr bái mone goittá, uba añár boin, uba añár baf, endilla zodi ki añára mone goittám bóli, aziya añára endilla dukkót fori nozatam bóli. Tóile kemor mazé ó Ruáingga zati ókkol 16-17 lak asó, tuáñra ettefak tuáñra ó age. Añára tonzim ettefak nogoijjúm, dhoór manúic ettefak nogoijjúm, pablik ziín asé, tuáñra ettefak ó. Tuáñra ettefak zedin óiba, tuáñrare dhahañthi gorí nofaribóu, tuáñrare sur gorí nofaribóu, tuáñrare kidnap gorí nofaribóu, tuáñrare mari félai nofaribóu. Zodi ki tuáñra ettefak óiyo de óile. Ettefakor bicí zorurot. Ettefak óile ki, ek hotár uore sola noforibóu. Muthé uggúa manúic dóri loi zargói, uggúa maincé taré dóri baijjá mari félaiba. Aziya tuáñre dóri loi zadde mui maittom de óile, hailla moré dóri loi zaile tuñí yó matiba. Yóntu kessú dinor bútore zeénne kidnap ór, iín de asé direct górot aái dhahañthi gorí loi zadde manúic. Górot aái héddur dhahaiyé, dók bók gorí dóri garí bóri loi giyói. Beggúne saái táikke ata asé maincé. Bad zai garí cóba félai nofaré néki? Fare, mogor e Ruáingga zatiye nogorér. E hotágan request goijjúm Bangladecór kemor mazé zedún añár Ruáingga asé, iín beggúnoré onorá ettefak ói zogói, gairot zoma goró, uba tuáñr bái, tuñí ubar bái, añára beggún bái bái, añára Ruáingga zati. Yián dilor mazé golaiyóre tuáñra fottí ekzone ek hotár uore ham goillé, incáalla, tuáñra kemot cánti faiba, duniyar ze honókkan zagat zailé onorá cánti faiba, Arkanor aza-azi yó añáráttu bec than melaibó, zengilla gorí militariye Mog bagire mara cúru goijjé, añárar ARSA-r bainde Mog bagire mara cúru goijjé, Mog bagittú hámaka dá foribó, zodi kemottún Mog bagire modot nofoóñsar de óile. Acá gorír onoráre hotá yiánoré buzái faijjí. Ehón uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum hoóde, yián fúnaiyum de, ítalla añí baçir mazé hotá fúrai di de. Onorá ekkána gorí añárar murubbi sáf ói ki hoitó sádde fúno, koumor muúntu aái. Añí koumoré eilla bottu bokkól de de, eilla uggúa murubbi onorá fúniso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya zati bái ókkol, duniyar kuna ba kuna ze zeçé asó, Allah taalaye zon foti foti susonmane aramor sáte, ebadotor sáte rakibálla buli dua gorir. Baade ekkán hotá hoitó mone hoódde báiyain, boinain. Rohingya koume Arkanore azad gorí hókumot goríbo hoódde yián no, hotá no faribó. Kiyólla buli hoité gele Rohingya koum iínottú aró sámmottú 700 bosór de asé imani kinore bana foribó. Azadi hoóde ehón dile sina foribó. Tóile Allar rahám goille faille faribó. Ehón sámmottú aró 500, 700 bosór imani kin bana foribó Rohingya koumottú. Tóile Arkan hoóde endilla ekkán decóre hókumot banai, hókumot gorí faribó. Te añárattú ehón halote, añárattú ehón bafi za foredde, añárattú ehón Allar hañsé hát tuli beca beci dua gorá foredde. Zalem Mogor hátot no foribólla, Arkan de asé zalem Mogor hátottú Bormar hátor mazé foribólla. Bormar hátor mazé Arkan ze dece zade óite gele, Bormaye de asé Rohingya koumore goijjé din goijjé Mogor hotá dóri, sámmottú duniyar pressure loi, duniyar ehón mazé kanun loi, Bormattú hámaka baidde óire Rohingyare aní Arkanor mazé bosobas gorá foribó, zaga zobin di, zar zobin tare di, zar hók tare di, hé, Bormattú hámaka aníyore de asé Arkanor mazé bosóti gorá foribó Rohingya koumore. Ehón Allattú hát tuli dua goró de ki, Mogore de asé nestó nabuz gorí Arkangan Bormar hátot zaibálla zade. Bormar hátot gele kissú tuáñra Rohingya koume nezat faiba buli ekkán acá asé. Mogor hátot gele no, Mogor hátot gele tuáñrare ziyada ziyada sáf gorí ezzon no tában mari félaibo. Mog hodin beci hóraf koum duniyar uore, ar de asé Arkanor Mog no, faltu Mog ókkol. Buijjó né bái? Ene de asé Rohingyare ek zora bor rahám no gorí, sáf gorí hótom gorí félaibo. Buijjó né? Ehón Arkanor mazé tabbe ógara, Rohingya koume tabbe ógara goródde Mogor loi beri eriya. Iín hoóde Mogor Mog policy, Moge de asé media dahái dahái, indi cíñor hári dibálla belain ibá. Buijjó né bái? Etolla hoiyum de, Mogor hátot no zaiyóre Bormar hátot zaibálla Arkan. Arkan hoóde yián Mogor hátot no zai, Bormar hátot zaibálla buli beca beci dua goró. Bormar hátot gele to Rohingya koumore kissú nezat dibo buli acá asé. Mogor hátot gele tuáñra to jahannamor mazé, ehónor mazé tuáñrar honó háit nái, báiyain. E hotá buzí faro goi, e hotá mani lo goi. Bolke Bormar hátot zaibálla. Bormar hátot gele Rohingya koumolla kissú nezator acá asé, báiyain. E hotá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar báiyain, bóinain, Rohingya zati. Hotá acá no buijjó de ki Rohingya koume Arkanore azad gorí hókumot gorí. Buijjó né báiyain? Ehón bortoman asé de Rohingya koume ine duniyai báñgi loi de Arkanore azad goríyore hókumot gorí no faribó. Kiyólla buli, ítaratte azad hoóde ine kissú no zine, izzot somman hoóde ine kissú no zine, ehónor mazé iman ekin hoóde ine kissú no zine. Buijjó né báiyain? Cánti kamiyabi hoóde ine kissú no zine. Sinte buli ze zeçé giyé eçé, endilla crime ókkol, báiye báiye, beçaiye beçire, hé? Báiye báiye, fatiye fatiye, hé? Maramari. Ezon ezon dara duri, endilla hoitó. Etolla hoiyum de. Rohingya koume inottú aró sámmottú 700 bosór, 800 bosór iman ekinore bana foribó. Azad hodin kissú sina foribó. Ehónor mazé koumi dorot hoóde yián, nizor otonor dorot hoóde yián ki jinis, yiáno sina foribó. Ehón asé de bortoman Rohingya koume ine kissú no sine. Etolla hoiyum de ítara Arkanore azad gorí Rohingya koume hókumot gorí faribó de yián, hókumot gorí faribó de yián no hotá. Hoitó Rohingya koume zodi beggún iman ekin fiththa aito, azad hoóde kissú sinto, koumi dorot hoóde hondilla sinto, hé? Nizor otonolla ator maiya muhabbot táito, tóile kissú acá asé. Etolla hoiyum de báiyain. Sámmottú aró 700 bosór, 800 bosór Rohingya koumottú iman ekinore bana foribó. Nizor báiyore bái buli sina foribó, nizor otonore oton buli sina foribó, nizor gairotore gairot buli sina foribó, nizor de asé ehónor mazé cánti kamiyabi hoóde kissú sina foribó. Tóile faribó buli ehón honó acá asé. Ehón asé de Rohingya koume inottú in nái, kissú no zine, hé, elóm nái, elóm nái, elóm asé de óito nái ban. Nái de óito nái. Activist goródde de ítarattu honó giyan nái. Hon hotá honottót honnót hoibó, in honó giyan sára, mani sára, activist sára. Etolla hoiyum de bái, inottú, Rohingya koume inottú aró 700 bosór iman ekinore bana foribó. Hé? Cánti kamiyabi sina foribó. Ehónor mazé báiyor bái ador muhabbot goróde in zana foribó, in cíka foribó, in mozbut táka foribó. Tóile kissú Arkanor dilla, endilla ekkán decóre hókumot banai, hókumot gorí faribó buli acá asé. Ehón asé de bortoman Rohingya koume ine no faribó báiyain. Etolla hoiyum de acá uán goró, Allar hañsé dua mago. Mogor hátottú Arkan Bormar hátot zaibálla. Mogor hátottú Bormar hátot zaibálla. Agor zodi Mogor átor mazé Arkan no za, Rohingyattu Arkanor mazé ar za no foribo. Buijjó né? Za no foribo, Bangladecót tákite mari félaibo, Bangladecót kemot tákite mari félaibo. Rohingya koum. Buijjó né? Te hotá no, Mogor beggún, Mogor dalal ókkol, Mogor tabbe ókkol, ezone de Mogor táki mara no foribo. Ezone ezone lagai di di mari féla foribo. Buijjó né? Fúrai féla foribo. Bideci Bormar átot gele, Bormattú mone no hoileyo Rohingya koumore aníbolla, duniyar pressure, duniyar dase, ehónor mazé ain kanun loi duniyar pressure bordac gorí no fare, añára tattú gola foribo. Rohingya koumore e gola ere dase, hoto agor dilla, hé, zar zobin tare di, zar hók tare di ere dase, cánti gorí félai yián saibo Borma hókumote, Mog óile yián to no saibo, Moge saibo de saf gorí fúrai félai félai. Moge saibo de saf gorí cíñor hári, Rohingya hoóde na ekzonor de nam nicán no táke, Arkanor mazé gorí félai. Mogor moksod. Buijjó né bái? Moge foila lokoboddo hondilla diye tuáñra yián no zano. Rakhine Talenzi buli hoire nam diyore na ham ibá cúru óiye tará. Rakhine Talenzi mani cúde Mog, eçé oinno koum nai. Cúde Mogor zaga, cúde Moge táibo de. Buijjó né? Tará eçé Mogor moksod de saf gorí Rohingya koumor ekka cíñor foijjonto. To Kasiga Rohingya lagai diye, ene óile Kasiga foijjonto no laibo. Buijjó né? Zodi koum hoó, ehón mazé rasta ibá Rohingya baindí diye, ene óile Rohingya baindí rasta ibá foijjonto gúri félai dibo. Eddur foijjonto goribo Moge, buijjó né bái? Tolla hoiyum de, Arkan Mogor átot no fori, Bormar átot zaibolla buli fura Rohingya koume Allar hañse hát tuli dua goró. Bormar átot gele to tuáñra kissú ehón mazé Arkanot golai re kissú andaze cánti óibo, ere nezat dibo buli acá asé. Buijjó né báiyain? Mogor átot dile tuáñrar dase ar hono háit nai, saf gorí Rohingya koum Arkanor mazé nam nicán no rakíbo. Etolla hoiyum de báiyain. E Borma hókumote de asé, Arkan nan óde óde arekbar dohól gorí hókumot gorí faribó na buli Allar hañse dua goró. Mogor arekbar dohól gorí hókumot zodi gorí fare Borma hókumot, Mogore luma holla tulte no dibo. Mogore luma holla tulte no dibo. Mogore dase beci balai gorí sai, hátiyar diyére fati banai, Rohingyar koumore mari fella. Hé, bout dilla Mogore dase tula diyére, bout dilla modot goríyére. Ehón añára saiye, lastotti ki goijje, Bormar loi bebahar gorí félaiye. Yián Bormaye nize nize buzer, hé, lager bái, hé. Ehón Rohingya koumore hone endilla rakí no faribo, Bormaye zodi Arkan dohól gorí félai faille, Rohingya koumore hone ar rakí no faribo, tattú hámaká baidde bosá foribo. Bosiyére zar zagat tare, zar bidot tare diya foribo. Ehón añárar dase, hókumote dase ar hono onniyai gorí félai kucíc goitto no saibo. Buijjó né báiyain? Etolla Arkan nan Mog Bormattú, Bormar átot zaibolla buli tuáñra beggúne dua goró. E hotá no hoilam báiyain. Onora buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí beca beci cúkuriya, murubbi sáb bái, hámic kom koumor waste hotábattára hoó de híyan. Kintu ói añárattú de asé Arkan ehón thaim ibár mazé Bormar hókumotor átor mazé gilé añárálla kessú cúbida óibo, kintu óde óde larái gorá foribó. Mogor átor mazé hókumot zaibó, Moge dec dohól goríbo, dec yíanor mazé tará kanun buwá gorí hókumot goríbo de yían no. Incáallah, Rohingyar zennúa freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé, kintu ekzon ekzon member zodi ke Arkanor zobinor mazé basi asé héen hoilé Mog zatiré hókumot goitto no dibó, onorá fura Rohingya zatir muúntu challenge di hoóidde. Fura Rohingya zatir muúntu aññí hoóidde, Arkanor mazé uggúa ARSA-r fuain, uggúa member zodi ke basi asé héen hoilé Moge hókumot gorí no faribó. Mogor hókumotor kualtá guli maribó. Tará endilla gorí tái faribó, zendilla ehón Arkanor mazé Moge 14wán thonore kobza goijjé hoór, kobza híin Mogor zaga. Rohingya zatire ki duniyaiye bekuf buli tháijje, Bormar hókumote bekuf buli tháijje, Moge ki añáráre bekuf buli tháijje néki? Arkanor mazé ehón thiañ soledde kiyór? Bormar. Kiyá? 14wán thon de Moge kobza goijjé buli hoór, taráre ekku dine rasta lamai no fare néki? Thiañ bon goitto hoóse muthé. Moge tono thiañ banai no farer. Moge muthé ehón Bormar thiañ estemal gorédde. Te tuáñra hoódde hoóde Mog loi Borma loi larái gorér, Mogor ducmon. Tará ducmon no. Tará muthé oddúr óiye dé zaga yían añáráre deféla. Bormaye duniyar muúntu deféla no faredde héddur bec kom óiye dé. Noóile dec ekkánoré rastar lamaite hórat magáite dec ekkánottún 5 minitor befar. Muthé thiañ bon gor. Thiañ no solók. Tará kamiyab ki loi óibo, tará cóudori ki loi goríbo de? Thiañ híba borbat de félare. Toi iín kessú no ónibo yián. Bormaye taráre laa di raikké de, yiáno sóiyi Mogor Ruáingga zatiye honó ekdin Mog zatire Arkanore hókumot gorí tará ekkán dec banaibó de yián impossible. Ói no fare. Óito no diyum. Tuáñra Mogor uán ói, zodi ki Arkan Bormar átor mazé giyé de óile, añára lakka cóhid óibo, duniyai saf dite. Hon duniyai saf dile ki hoór, zaga hín añárar átot nái. Ín tarár hodún polotik. Acá gorír onorá Ruáingga zati beggúne buzí faijjó. Aijjar bídiyo añí eddúrot fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain. Zetará mor bídiyo hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.